Uburundi bufise ubutare bwinshi butaracukugwa, bushobora kuba isoko ry'amahera n'ubuzi ku bantu benshi. Ariko leta ibona ko intererano y'ico gisata iguma ari nto cane uravye ico abantu bari bacitezeko. Kubera ivyo, leta yarafashe ingingo yo guhagarika amasezerano atari make yo gucukura ubutare mu mwaka wa 2021 mu kurindira ko haboneka ibwirizwa rishasha rigenga ubutare. Iryo naryo ryatewe ko umukono muri Myandagaro mwaka wa 2023 kandi rikaba ryarazanye impinduka zitari nke. Kugira ngo ico gisata kibe kirumara kuruta, indinganizo y'ibikorwa mu guteza imbere yarakozwe. Ishimikira kuri ibi bikurikira: kongereza ubuhinga n'ubumenyi mu gutunganya bushasha inzego zijejwe igisata c'ubutare n'agataka, gukomeza intwari ibereye mu gukorera ku mugaragaro mu gisata c'ubutare, be nuko Burundi bwosaba kwinjira mu ishirahamwe rihimiriza amahinguriro yimba ubutare gukorera ku mugaragaro, gushira akori atawarenganya kandi atuma abanyamitahe bahurumbira ico gisata, gukurikirana neza inzira ubutare bufata no kwemeza aho bwavuye no gukurikirana hafi icukugwa ryabwo, kugwiza ubushakashatsi muri ico gisata, gukurikirana neza no gukingira ibidukikije bifatiye ku butare, gushira imbere ubushobozi n'ubumenyi n'ibindi. Ikirangamisi cyo gushira mu ngiro ibitegekanijwe guhinduka kiringanijwe uku gukurikira: kwemeza itegeko ritunganya icukugwa ry'ubutare n'urucekeri ku buhinga budahanitse, vyokorwa muri Munyonyo mwaka wa 2023. Kwemeza indinganizo y'ibizokorwa mu guteza imbere igisata c'ubutare mu Burundi muri Munyonyo mwaka wa 2023. Gusaba kwinjira mu ishirahamwe rihimiriza amahinguriro yimba ubutare gukorera ku mugaragaro muri Munyonyo mwaka wa 2023. Gusubira gutangura kuganira ku masezerano no gucukura ubutare yahagaritswe mu mwaka wa 2021 muri Nzero mwaka wa 2024. Kwifashisha abahinga mu kuganira ku masezerano yo gucukura ubutare muri Nzero mwaka wa 2024. Kwiga neza amakori yotozwa mu gisata c'ubutare ku buryo bworoshe no kuraba ibindi bisata vyotozwamwo amakori mu ntumbero yo kwagura aho atozwa muri Nzero mwaka wa 2024. Gusuzuma ingene inzego zijejwe ubutare zubatse n'ingene zikora muri Nzero mwaka wa 2024. Kwifashisha abahinga mu kuraba ingene igisata c'ubutare kimeze muri Ndamukiza umwaka wa 2024. Gushiraho itegeko ritunganya icukugwa ry'ubutare ku buryo bwa kijambere n'amasezerano fatigwa ko yisungwa mu gutanga uburenganzira bwo gucukura ubutare muri Ndamukiza umwaka wa 2024.